I den otro informe, desde februari 2012, Andy Lee ta fungi komo direktor di Departamento di Relashon Eksterior Aruba. Den kuadro ku e desishon ku falta pa wòrdu finalisá pa ku e trámite pa señor Andy Lee fungi komo minister plenipotensiario na Washington. Nos di Team G5 a sinta na mesa ku Andy Lee pa haña sa mas riba su posishon aktual komo direktor di Departamento di Relashon di Eksterior. Hopi bia ora un persona mester di, por ehèmpel, un geboorteakte, nan sa ku nan mester akudí na senso. I ora un imigrante residensiá su mes na Aruba, e ta wòrdu informá ku e mester akudí na Dimas. Pa e motibu aki mes ke trese mas klaridat ariba e tareanan di Relashonnan Eksterior di Aruba, ku ta hunga un ròl importante den e mantenshon di relashonnan entre paisnan den eksterior i Aruba. Relashon eksterior ta un área, ta un kompetensia di Reino, osea ku nos ta hasi esaki konhunto entre Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Ta tin tópikonan tambe e ora konforme statüt ta áreanan di di Koninkrijksaangelegenheid, buitenlandse betrekkingen ta unu, pero otro tambe ta visa ku tambe ta kai bou di dje. Uitlevering, por ehèmpel. Resientemente ta bini mas tipo di aktividatnan tambe ku ta relatá e ora, ora ki nan ku polítika i ekonomia internashonal ta hopi interrelatá, bo ta haya tareanan manera sankshonnan ku tambe ta forma parti di dje, pero sankshonnan europeo tambe ta kuminsá forma parti integral di nos trabou. I nos ta deal tambe ku e representantenan di paisnan ku ta kinan, por ehempel, konsulado di Venezuela, di Haiti, di Republika Dominikana i di Colombia ku ta aki, pero tur e konsulnan honorario tambe ku ta na Aruba presente pa pa sirbi e interes di siudadanonan di e paisnan ku nan ta representá i sirbi tambe bisa pa komunikashon i Issuesnan ku tene entre Aruba i koperashon mas parti entre Aruba i e pais ei. E tareanan ta hopi amplio na unda Departamento di Relashonnan di Eksterior di Aruba ta traha konhuntamente ku Ministerio di Relashonnan Eksterior di Hulanda i Directie Buitenlandse Betrekking di Kòrsou i Sint Maarten. Pero fuera di esei tambe nos tene por ehempel un representashon na Washington tambe ku tambe ta nos ta traha dirèkt ku nan, nos parti di di e representashon di Aruba, pero embahadanan tambe pa nos komersio internashonal i pa kasonan konsular nos ta deal hopi ku embahadanan foral di regio, dus di Canada te Argentina, Caribe. Pero cualkier otro embahadanan tambe pa issuesnan nos por deal cu nan, issuesnan economico por ehempel. Si bo ke busca cooperacion por ehempel cu China, pa duna ehempel, embahada ta un di e camindanan pa drenta pa por cuminsa haci tramitesnan pa yega na cooperacion. Mantené relacionnan di exterior no ta un tarea fácil y ta rekerí algun ingredientenan crucial cu semper mester ta presente. Ta rekerí bon komunikashon, pero tambe bo mester ta un partner konfiabel den e sentido ku bo ta kumpli ku loke bo ta bo ta indiká i ku tambe eseinan ta e partinan mas importante. E e kanalnan di koperashon di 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 kon ta yama di komunikashon esei ta e parti mas importante den relashonnan eksterior pasobra ku bo ta traha afsprakennan bo mester deal ku hendenan di sierto pais of instansianan di sierto pais i bo mester prueba tambe ku loke bo ta bisa atrobe bo ta fur uit i ku bo ta kumpli ku nan. Esakinan ta aspektonan importante pa por bou op un relashon pero mantené tambe. Dus den e kuadro ei e ta hopi importante. Niun reto no ta sin su opstákulonan i esaki ta e kaso pa por mantené e relashonnan eksistente. E challenge ta ku mundo ta asina grandi, nos asina chikito i e organisashon ku nos tene akinan e ta un challenge pa por mantene tur esaki. Bo ta haya un demanda masha grandi riba tur tereno, di mensenrechten te diplomasia economico, ku un grupo chikito bo lo mester mantene e esakinan gaande i esei ta e challenge grandi ku nos tene si pasobra ku mi ta ripar'é tambe na Kòrsou na Sint Maarten ta mesun kos bo tin ku manage as di e forma ei ku un grupo pa tur e asuntunan ku ta regardá e ora interesnan di Aruba pafó di Aruba. Pa Noticia Awe Nochi, Roseanne de Wever. E. Posicion actual di Andy Lee ta fungi como un plataforma ideal pa e puesto di minister plenipotenciario na Washington. Caminda cu tin contacto internacional, netwerk entre Buitenlandse Zaken y netwerk cu e embahada. Andy Lee ta duna di conoce cu apesar cu esaki ta un punto favorabel, esaki no ta significa cu personanan cu otro area di experticio no por fungi den e posicion aki. Den pasado tin diplomaticonan cu a fungi na Washington y Sao Paulo.